Joo, siin Rusty. Ja siin Remi. Ja tänään mängimme siis... GTA 4 online, ehk siis teemme paar reissi võibolla. Ja yritämme võimalikult palju rammida ja värkisärki. Nii. Oh fuck, mul on FPS 30, miski pärast. Anna. Ei häiri väga. Kurat. Mis on? Mööda seitsi siis. Oh, fuck. Ära pidi pöörama. Ja me ootame ennast üksteist järgi, et nagu fun oleks üksteist rammida ja üldse nagu sellest torki. Üps üle seal auto seal. Teeb ära, no. Tšeki trikki. Kurat. Ma see enda, what the fuck? Lihtsalt auto oli su peal, sa ei näinud või? Oli. Jaa. Opa! Oi! Inimesi lendab reis. Oi! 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 No, ma auto suitsib juba. Mul ka, oi! Mul suitsib juba täiega, on praegu palju vastu mingit lambist asja. Võtan uue käru endale. Oi, et F jälle? Ja just. Tava ei oota, ma teen ka seda, oota järgi. Oota korraks. Ma panin uuesti frapsi käima, huvitav, näitab, et on 116. Ja siis kui frapsi käima panen, läheb 30 peale. Kuigi on health size, aga noh, vahet ei ole. Suht mängitava nende siit. Nii. Nii, vaadake nüüd, mis ta teeb. Ilusa drifti. Noh, kurat, ma ei nii seis muidugi. Mida värki, lihtsalt esi ots hüppas sul täiega neid. Ma see enda või? Oh, sul rekordib ka midu või? Ei. Ah, miks? Praegu mitte, sest ma ei tea nii mitu preemi mul tõepealt see seikas. Algus video tuleb muu channelile, aga on pahend descriptionis, see tema channeli ka, et subscribe'iga teda kindlasti. Nii, ootame järgi. Mõtlesin, et ma trikitan natuke, aga see trikk ei õnnestunud just kõige paremini. Ja vaadake nüüd sumpse. Oh, ma driftin selle. Oh, epic sumpsid. Ma aina moota. Ma pean moita venda kaasena. Let's go, no. Muidugi löö mul autod ette, jo. Jube. Me ei tee tavalist GTA 4, see on Liberty City, see... Vaat selja taha nüüd. Noh. Natuke katuse drifti. Ja! Oh. Ma tahtsin ühel täiega küljepealt sisse panna, aga... Ei õnnestunud väga. Nii, võtame teda uue auto käpega. Enne kui Remi järgi jõuab. Okei, ta jõudis ette vist. Ilusti jõudis ette. Ootab siis asja. Aa, kõik on korras nii. Okei. Okei, nüüd tuleb see... Lemmik koht läbi nüüd. Tunnen reis. Ja vaadaks seda lolli seal nüüd. Okei. Vaata, see ei ole veel see koht. Ei ole, jah. All runni täiega lihtsalt. Jah. Aa! Ei. Jube rõi. Täitsa lõpp. See on see Remiga sõitmine, noh. Aa!
ilus auto lükkasin kuskile metsin. No. Ma üritan sind võimalikult palju videos vaadata. Jube, jube. Ma põlen. Tegelikult. Oota, võtan ka uue auto. Ma mölkis. No, ta on mul must ees korralikult. Oot, terge veitsa. Tulen juba noss põhjas, näe. Mul võiks ka noss olla. Oe, autosi lendav reis. Yes, ma panin nossi just. Mis juhtub? Lähesin moita venna alla. Oh, oota. Stop, ära mine edasi. Lähme proovime Brain sprinti või mis kuri täsi see on. Proovime sinna minna. Saa ees. Ei saa vä? Ah, ei saa vist eh? Tätä. Mul ei ole kunagi see noss valmis ju. Ei, noh. Jube. Oh, ma lähen selle ääre kiviga päris hästi kokku. Ei. Vaat, meil ka ma kokku lähen. Seinaga kohe. Oma wallrunni kogu kaik. Oi! Ah! Nii suur kiirus oli, lähtis maha omata. Ei, noh! Oe! Mida fucki? Ma korralikult trikitasin sinne. Kõik on korras. Veel. Jah. Uus auto kiiresti. Ilusti jõuad. Ah, okei. Päris selja taha jäi. Tule ka alla siit, kule. Jube. Mingi ei! Hullult oli kuulda mingi. Ja siis Remi kukkus. Võtad ka uue auto endil ikka või? Aa, ma arvasin, et sa olid siin all veel. Au, davai, teeme selle ühe ring ära seal. Jube. Okei, me näitame enda ühte ringi, mille me ise välja mõtlesime. Me nagu lihtsalt avastasime, et siin on täiesti korralik ringrada. Ja me hakkasime tegema seda lihtsalt. Super, saamegi selle nüüd videossena. Mulle oleks lükket vaja, aina meile. Uut autot me ei saa võtta, nii et... Väike muusika taga taustaks. Nii. Tule enam vähem. Kuidas sul mu kohpott meeldib? Ma ei tea, ma näen, et siin täiesti terve. Kura. Aha! 3, 2, 1. Läks. Tavai. Täiesti lõpp. See oli eepiline algus lihtsalt. See ka. Siin on endas parim remi. See on, teeme mingi paar ringi. Miks sa siis ütlesid peale seda, et kui ma vastu seina olin täiega pannud? Ma ei tea. Sest ma autol on pöördad sellised nulli poole või? Mul on ka üliaeglased. Nüüd on väike üpekas siin silla peal. Nii. Oi. Nitro. Mutikaid lendamine. Kuulsin jah, mingi pauku just. Käin boksis ära reisk. Tavai, bokstop. Tehtud. Nii väga hea, nüüd on natuke ootasin järgi sind. Yes. Jube.
Oot sä siis lõikad vä? Kuule, kui sa ma auto olukorda võid näksid. Oota järgi siis kasvõi natuke. Siis praegu käib teine ring ja kui sa nüüd lambist võidad niimoodi. Põhiline see, et me ei ole üldse praegu õigel rajalgi. Oh, ma lähen siit korra, vaatan kus siit läheb. Saad sa lähed ülesse. Aa. Oi, enam mitte. Kuskil puude pealt lendasid reis. Teist aige, sa pead seda nägema videos. Okei, okay, lähme siit üles tagasi vä? No, ma vaatan nii kui nii auto. No, ma ka. Tava ilme. Aa, sa oled mingi vapsi kaugel, nä? Okei, okay, näen. Ei, siin kurvi tagal kõigust. Ah, okei. Okay. Oeh. Tuleb juba arvist täie lauludena. Et minna vasakule, pööra paremale. Nagu autodes oli kunagi. Oi, mööda raid. Oota, oota. Teeme silla peal drag race'i. Lähme käime lennujaama juures ära korra. Lähme teeme hüppeid, jah. Ma filmin, kuidas sa hüppad näiteks, jah. Tule. Ma panen frapsi siis käima, kui me oleme lennujaama juures. Tavai, kohe oleme tagasi. Mendid peale tule. Ei tule, ma ei usu, et online'id mendid peale tule. See oleks suht kahtane. See, et fraps käib nüüd. What? Tule sõida ma järgi nüüd. Tavai. No. Lambide käru lendus lihtsalt. Tavai, ma tulen, ma tulen. Lasa nossi. Ja oi, milline lend. Ma ise ei hüppanud. Ma tahtsin nagu, et korralikult filmile jääks. No, see lennuki tiib ei jätta. Kus sa oled? Aa. Lendasin siis tule veits. Epanormaalse hüppega. Oh, normaalne hüppe. Oi ja, sellest on hea stunt video reis. Reis läks üle standiks. No. Minu hüppe seal kollase sildi pealt. See on just kollane. Oe, vai vastu lennuk... Ei, ma ei viitsi vette lennata, kui tegelikult. Oot. Oh, yes, see on reis. Kiige juurde lähme ka või? Kuule, jaa. Vaata, teeme veel ühe väikse sellise muruhüppuse. Tavai, siis hoiame F all ja siis kuradi teeme reissi lõpuni, siis võtame free moodi. Ebanormaalne lend. Tavai, sinna. Fuck. Ma lendasin katusele. Vaata. Puksi mind. See vist lükkab sind ise vatni. Ah, what? Okei. Okay. Nii, oota, millega noss oli kule? Ah, caps lock, noss reis. Tavai, ma lähen F-iga tagasi. Nii, ilusid autod reis. Tagasi mitte sinna. Kauaks. Mitte kauaks reis. Fuck. Rahu. No, mida on? Kurad jääbki, kurad. Nagu seal jääl oleks, näe. Kelgutab, näe. Nagu mõtlesin, kauaks ei jää. Mul on hetkel veel korras, natuke värvi on maas. No nii, nossi tuli tagasi.
natukene. Ma arvan, et sellest videost tuleb päris pikk video, kui me lähme veel kiigu juurde ka. Umbes, seda annab lõigata, jah. Umbes pool tundi. Ei, ma ei oska lõigata. Kurat, ma lootsin, et tuleb ilus drift, aga no. Su jama tuli. No ma ei tea, kuidas kellegi lennab. Aa, ma nägin, et üks auto lendas. What the fuck? Mingi nähtamatu auto oli tee peal ees. Ma nägin, et mingi auto oli ja siis see muutus nähtamatult kambist. Ei noh, tuimalt mööder seina lihtsalt edasi. Oi! Savilas tuleb mingi 30 mitsane video, noh. Miks iga kord siin kurvi peal hakkab see telefoni prõks hääl? See on nii küsimus. Huvitav reis. Infernus, siin küll siia ei odanud. No. Mis juhtus? Mis mul juhtus pigem? Lähme koos finishisse, oota. Oota, ära ennem sisse mine. Lähme niimoodi. Oota. Koos täiesti niimoodi. Vaikselt koditest, no nii. Viik. Kuigi sa ei ikka kessaks, ma ei saanudki raha. Nii, minu 10 sandikuga. Nii, võtame free mode siit kohe otsa ja... Meil on... Nüüd, mu daamid ja herrad, meil on see... Simple Native Trainer. Just, ja võtame Police off, Friendly Fire off. Mapiks võtame Liberty City, väh? Ma arvan küll, mul pealt loadib, ma ei oska midagi öelda. Või võtame Duke's Broker, väh? Siis mis vahet seal on? Duke's Broker, see tähendab seda, et nagu siis me oleme pidevalt seal kiigu lähedal, vaata. Nojah, tõsi. Jep, nii. Aga ma ei tea, mul läheb siin jälle. Nojah, ma panen kohe frapsi kinni, ootame järgi siin. Nii, respawn time 1 sekund, time of day, paneme evening. See on ise paad, sa valid endale ära ja selle. Aa, jää, kõike saab vahetada. Aa, sa oled juba tagasi, normaalne. Jep. Ready, nii. Ma vajutan kohe alt ja B-d. Alt ja B? Jah, minu lemmik auto, kuo meed. Okei. Ja siis tõeb right control ja 9, siis tõeb kollane. Kollane kuo meed. Ma vahetan enda tüübis kinni ära. Model spawning ja võtame mingi... Nii. Mingi lambika. Täiesti lõmi. Auto veriseks teinud. Ootan siukse venna. Või skinheadiga mölis, ma olen nuga selle. Tule siia, no. Jube. Aitab jamast. Nii, igaks juhuks guard mode peale. Just, see on hea mõte. Aga mitte auto guard mode, kindlasti mitte car spawning. Võtame siit mõnusel mingi Sultan RS-i ja... Nii... Ja siis ma panen kaardi peale üks swingseti. Ma sõidan su järgi lihtsalt. Sõidame rahulikult. Ma näen välja nagu mingi vene narkar, näe. Mingi nahktagiga, mingi kuredi kiilakas, mingi paks main, näe. Teeme lõhkekat või? Toi. Läbi pargi toimalt, Ajame inimesi jälle. Jah. Jah, panen vastu aeda ja... Ja olemegi kohal juba reisk.
siin se kurikuulus Sphinx et Glitchan. Et jah, kes ei tea, siis siis kohe saate teada reiski. Nii, no, ma jätan, siin? Ma jätan enda auto siia, ma istun su autosse ja vaatan, kuidas sa lendad. Igaks juks ta meni, ma ei taha eriti välja lennata. Haha, tagur pidi vä? Just. Traumis, mats ma välja näen. No. Nii, see on siuke täiesti tavaline kiik. Okei, nii. Oh, missä? Enam mitte. Siukene asi johtas siis toimalt. Nyt lähme esiotsaga. No toi. Selline asi johtub siis. Nii. Ja Parki. Sõidab veel, jah? Jep. Aeg natuke vasakule kaldub. Oh, oota, ma tulen välja. Ma spavnin meile, tom. Car spawning, võtame... Nii, võtame Tampa. Meil vinge auto, tuli siis sisse. Oota, minä sinne kiige jõudu juba. Okei. Okay. No, jookse nüüd. Miks su tegelen ei jooksnud? Ma seen taab. No. No, istu peale. Ah, oh, fuck. Nii, oota, ära sinne otsa sõida veel. Niimoodi. Nii, siis minä siia puole veel natuke. Vaat, mitte nii, nii. Siis ma ütlen su kapoti peale. No. Oi, jah. Ja ma auto põleb. Ma olen kükitada siit lihtsalt. Lenda õhku, siis juba mul savi. Võtan selle auto sitte. Oi! Maksin tagurdama ja muu. Okei! Okay. Ei taha, et see põlema läheb. Ma tulen Bungeega. Leidsin veel reigilt ilus auto. Aga sa lähed Infernusega või? Aa, mu rehk põleb lam vist. Ghost Rider raisk. Teem kui vinged värvid, oh, ma panen selle. Fuck. Kuule, ma katsetan seda teist kiiku, sellega oli ka ükskord suht kahtlane värv. Oota, kui ma panen see teise kaad moodi ka peale, et ma välja lenda autost. No. Tšau. Ma ei näe su autot. Ma lendasin põhimõtteliselt sinna sadama juurde tagasi. Pois. Ma olen kuskil katusel lihtsalt. Oi jah. Ja see autost ei ole midagi järgi põhimõtteliselt. Aga huvitav, kas saab veel ühe korra mindud või? Siis kui veits... Harjutab ikka. Veits siukene koleneb välja küll, aga... Oi, sai veel ühe... Ei, noh... Täiesti lõpmikum auto välja näeb. Mingi mulli saan panko. Nii, null. Nii, oi. Ja auto ikka ei põle. Ah, no, see ei sõida enam ait. Okei, okay. Transform, no. Tahaks mingit korraliku lendu. Okei, okay. Ma ei lenda mitte kuskile. Oot.
Nigga! On mingi Russian racist, nä. No, pitäis jättää. Mä luotan, et nyt välismaalaiset seda videot ei vaata. Või siis mustanahalised, sest siis on fakta. Kuulet, see vend jooksib jumal kiiresti. Et see lõpp. Kurikas kätte, jah. Mis ma vana mõtte ta on? Wow, what the fuck? Okei, siis. Ei, ei. Lihtsalt tuli mingi bussardiga kohale ja... Juba sai laksu kirja kiigult. Prooviks mingi cheapi. Car spawning. Mingi Bobcatist oli cheap. Jep. Huvita, kuidas need lendavad, siis natuke suuremad autod. Ei, ei, pommid lendavad üle peana. Ei, noh. Ma auto põleb, äkki jõuan veel ühe korra kiigule tagu otsaga. Saaks küll vinge. Yes. Nii, minäka, nii. Minäka, oi. Ai. See oleks lahe, kui sa selle rusuga nüüd lendaksid sinna. Huidu, mis siis juhtub, kui ma hüppan niimoodi kinni? Ah, kukub lihtsalt maha lambist. Nii. Ma mäletan, Robin lendas täiega nahku lihtsalt. Kui ma aga kunagi swing glitch tegin. Ah, ma ühe käega rippu, mis on kogamata. Yes. Fuck. Ei, ei. Aga jah, ma arvan, et siit ma lõpetan ära ka mingi. Võtta. Oodub sessi, miks mul nagu lange varju pole? Et äkki ma pean ennast ära tappama, et lange varju saada. Yes! Ai, ma olin kiigult ka laksu kirjune. Oi! Ah, sain kiigult suksal litri kirja, et vähe ei ole. Nii. Oota, mis asja? Oota, ma pakun, et see lange varju mul peal. Katsetame järgi. Jep, ja ongi. Lihtsalt kõhukad. Aga... Ma arvan, et ma lõpetan ära, Remi. Jaa. Et viimane sükkane... Last off ja läheme nii kõrgele kui saame ja siis... Selleks tahab võtta sellised spetsiaalsed autot siis. Mõtlen ikka. Aga ma loodan, et ma juon oma juttu lõpetada enne, kui ma kukun vastu maad, et põhimõtteliselt täna, et vaatasite, siin oli Rasti ja Remi. Mängisime siis GT4 ja subscribe'iga, like'iga, kommenteeriga ja... Näeme järgmis videost, tavaiks. Tavaiks.